วันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะพูดยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่เรามาทำงานแต่เราจะมาบอกว่าวันนี้ขอไม่ทำงานนะหรือว่าช่วงนี้ขอพักนะมันก็จะดูเหมือนขี้เกียจเนาะแต่ที่จริงแล้วบางครั้งครับคนเราก็ต้องพักกันบ้างและนี่คือสิ่งที่ต้องสื่อสารออกไปด้วย On today's episode, why do you deserve a break? And how do we talk to people we work with about not working sometimes? Let's get to it! This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กครับ สวัสดีค่ะบีค่ะและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยคุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standard. สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะรวมถึงคอนเทนต์2ภาษาทั้งในรูปแบบพอดแคสต์และวิดีโอนะครับ Well, we have a very special place to recommend. And that is K&D Studio channel on YouTube. Yay! Please go check it out. And if you like what you see, we would be happy if you would subscribe, like, or share our content. Thank you. เอาล่ะถ้าต้องพักเราต้องพูดนั่นคือชื่อภาษาไทยของตอนนี้ ซึ่งเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะต้องพักก่อนหลายๆคนจะรู้สึกว่าเรามาทำงานไงพักก็ไปพักนอกเวลางานเขาจัดไว้ให้แล้วถูกไหม8 ชั่วโมงไปนอน8 ชั่วโมงไปใช้ชีวิต8 ชั่วโมงคุณมาทำงานไงแล้วตอนมาทำงานจะพักอีกเหรอจะรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าบางคนก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องพักถ้าจะทำงานไม่ต้องพักแต่ถ้าเกิดต้องพักก็จะมีความรู้สึกยากในการที่จะบอกออกมาว่าต้องพักแต่ถ้าต้องพักเราต้องพูดนะเพราะเรารู้สึกว่ามันต้องสื่อสารกันน่ะมันต้องบอกให้คนอื่นเขารู้เราต้องบอกกับตัวเองให้จบก่อนแล้วพูดออกมาว่าเราต้องพักแล้ว So do you agree that we really need to take a break even in our like working hours? Yes.I think we need multiple breaks in our working hours. I don't think we're designed as humans to be able to do such like, hard thinking tasks all day long. And over time too, right? Over time you get like this, sensation of being burned out or just being overly tired, not getting enough sleep. Or even if you do get enough sleep, sometimes it's just like the stress coming from pressure that you need to take a break from. จริงYeah, and don't forget that in the end, we take the break so that we can come back stronger and do the work faster now, right? Have you ever, been thinking about, trying to finish something without taking a break, and then you're doing it the same thing for hours and you can't finish it, and then you take a break and you come back and it's like, oh, it's easy, I'm done. Because you were at your limits already, and you just kept telling yourself, no, I need to finish this, but says who?บางครั้งไม่มีใครมานั่งสั่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องว่ะเบรกไม่ได้ตอนนี้หยุดไม่ได้มันต้องแบบ we have to push it through like we need to finish this so we can feel great Yeah แต่จริงๆแล้วแบบมันจะรู้สึกดีกว่าอีกนะถ้าเราพร้อมกว่านี้ในเชิงแบบ physical อ่ะเพราะหลายๆครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแค่มีใจอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีแรงกายที่โอเคด้วยใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราไม่พักเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น You could be too exhausted physically or mentally and that could prevent you from doing your best work ใช่อย่างที่บอกเราเป็นมนุษย์ไงไม่ใช่เครื่องจักรที่เครื่องจักรยังต้องมีแบบพักเลยอะแต่ว่าโอเคเครื่องจักรที่ทำงานบางอย่างมันถูกออกแบบมาให้ทำงาน longer hour แต่เราเป็นคนเนี่ยเราไม่สามารถจะทนความอึดนั้นได้เท่ากับเครื่องจักรหรอกมันก็ต้องพักบ้างนะครับแล้วบางครั้งสมมุติถ้างานมันซ้ำซากจำเจบ้างเราก็อาจจะต้องการเบรกในเชิงอารมณ์และจิตใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบทำอะไรซ้ำๆบางคนชอบเพราะเขาจะยิ่งรู้สึกว่ามันsecure ดีเขารู้สึกมั่นใจว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์และยิ่งเขาทำเขาจะยิ่งเก่งแต่ทุกงานไม่ใช่อย่างนั้นบางงานมันต้องการ
การเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเบรกจากสิ่งที่คุณทำเพื่อหาอะไรใหม่ๆ you might need a change Yeah. Or maybe you feel like you need a break because you feel like the team is better off without you on a certain project. So maybe you just feel like maybe this project with me in it doesn't really contribute anything. Maybe I'm better off, working at on another project where they might need my skills there a little bit more. เป็นไปได้ แล้วก็อย่างที่บีบอกเลยใช่เราต้องการเบรกเพื่อกลับมา fresh ขึ้นแข็งแรงขึ้น well rested stronger fresher Yes. แล้วก็ I think more creative คือถ้าสมมติเกิดสมองเราพร้อมอะฟังก์ชันในส่วน creative อาจจะทำงานดีขึ้น จริงค่ะ แล้วร่างกายโดยรวมมันก็จะแข็งแรงให้เราทำงานไปนานๆ เพราะบางคนแบบว่าโอ้โหสู้งานหนักมากใช่มันอาจจะเวิร์กมากๆมากๆเลยแต่ในช่วงเวลาแบบ2 ปีแรกหลังจากนั้นคือเดี้ยงแล้วเวลาในการกอบกู้ทั้งหมดกลับมามันไม่คุ้มกับที่เราเสียไป Yeah. I think I heard people say that it really just catches up to you. Like the break that you should have taken. The amount of time that you've, like not sleep, not resting, it catches up to you in the long run. So you don't want that. You don't want that. Bro, the damage is done. And it's very hard to restore everything into its like previous best condition. บางทีมันจะไม่กลับมาเลยนะความเฮลตี้บางอย่างนะครับเรามาโรลเพลย์กันนะว่าสมมติว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องเบรกต้องหยุดเราจะบอกทีมของเรายังไงว่าไม่ไหวแล้วหรือเบื่อมากๆแล้วรู้สึกไม่มีอะไรใหม่ให้กับงานนี้อีกแล้วหรือโปรเจกต์นี้เราไม่เหมาะที่จะอยู่เราไปทำอย่างอื่นได้ไหมหรือว่าเราขอหยุดไปก่อนได้ไหมทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่พูดยากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเกิดคุณอยู่ในแบบสิ่งแวดล้อมของความเป็นทีมอะมันจะรู้สึกเหมือนเอาเปรียบหรือเปล่าใช่ไหม That's the first thing that pop into your head like are you like taking advantage of your teammates So they do the work for you instead and you go and sleep or you go and play somewhere else kind of thing ใช่มันก็เลยรู้สึกเนี่ยยากมันตรงนี้แหละความรู้สึกของเราเราจะพูดยังไงได้บ้างสมมุตินะฮะอันแรกก่อนบีค่ะไม่ไหวแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากไม่ไหวเพราะเหนื่อยไม่ไหวเพราะร่างกายไม่ไหวแล้วokay Yeah what might you say well to your team I mean I'll start off with something a little bit more casual I guess maybe you're working on a project that you've been doing all day long and you're really really tired you could say guys I don't think I can go any further I need a power nap Oh I love those power naps so what are power naps พี่เบก nap ก็คืองีบมีหลายแบบเนาะเราเคยได้ยินแบบ disco nap that's also a good word disco nap มันคือเหมือนแบบเราจะไปเที่ยวคืนเนี้ยขอ nap เอาแรงเพื่อจะไปแบบซ่าได้เต็มที่ that's a disco nap คือบอกว่าของีบเอาแรงเดี๋ยวจะได้ไปตะลุยราตรีให้เต็มที่ yeah well let's come back to power nap ก็คือการนอนเอาแรงเพื่อให้ตื่นมาแล้วทำงานได้เต็มที่Yeah so a power nap is usually imagine a hot afternoon right at 2-3 p.m. where your eyes are starting to shut and your cup of coffee didn't do the trick right you need just like 20-25 minutes of sleep No more than that? No more than that or else it's deep sleep and you're not going to wake up until tomorrow. You'll feel worse. You'll feel worse because you have so much work you need to do now. So just about 20-25 minutes to just take a break, like shut down your brain a little bit, get some sleep, some quick sleep. And usually when you're very exhausted from all the work, a power nap, you close your eyes and you're like you shut down and you get this deep sleep. And then after 20-25 minutes, you feel refreshed and you feel like, okay, I think I can get through this. I think I can finish this. I think it used to be like a huge stigma that if you sleep at work,
like no matter how long or no matter wherever maybe like on the couch or at your desk or like in the resting room people might look at you like might view you as someone who's lazy like a slacking you're a slack. off, right? Yeah you're a slack ขี้เกียจอะอะไรวะมันนอนอะไรในที่ทำงานเนี่ยแต่ตอนเนี้ยสติ๊กมาเหล่านั้นนะมันน้อยลงแล้วเพราะว่าเราว่าคนเข้าใจมากขึ้นนะว่าเฮ้ย you ต้องพัก you need a nap if you can't go on ถ้าเช้านี้ของคุณมันโหดมากเมื่อคืนก็หนักเตรียมงานจนเกือบเช้านี้ยังต้องตื่นมาพรีเซนต์แล้วทุกอย่างมันโหดมาก of course you need a nap ถูกป่ะถ้าเกิด Yesดีไม่ดีควรจะต้องกลับบ้านไปพักเลยหรือเปล่าแต่ถ้ายังต้องอยู่อ่ะคุณก็ควรจะต้องพักบ้าง I think it's about working smart not working hard right so working smart is you think about when is the best time for you to do your best work and taking rest in order to make those times so yeah you guys we need to work smarter not harder จริงนะไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นหัวหน้าทีมถึงจะสามารถลุกขึ้นมาพูดถึงสิ่งนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะแบบลองนำเสนอไปแล้วก็ลองชวนให้เพื่อนๆลองมาคิดถึงแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะลองมาแบบว่า reevaluate กันไหมว่าจริงๆวิธีที่เราทำงานเนี่ยมัน efficient จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยor maybe you don't want to go to sleep you just want a change of like atmosphere or you just want to get up and walk around or get some fresh air right you can do that too yeah I need some fresh air you need to like go and take a walk around the park or just go outside and move away from the work that you're doing เอาตัวออกมาจากห้องออฟฟิศที่มันอาจจะอุดอู้ก็ได้ yeah ครับ or some people might say I need a coffee break right or a smoke break I know some of my friends that need a smoke break too แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มันเริ่มติดแล้วกับการสั่งอาหารให้มาส่งถึงที่ลองเปลี่ยนเดินไป coffee shop หรือว่า coffee place near your work that could be a change of scenery for you and you can get a little exercise along the way yeah เดินนิดนึงมันช่วยจริงๆการยืดเส้นยืดสายการลองเปลี่ยนการออกไปสูดอากาศที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่แบบ central air ตลอดเวลาก็ได้เนี่ยมันน่าจะช่วย yes นะครับ what else can we say I think we can say like in a situation where let's say you're super tired from years of accumulated stress and you're just really tired you could say something like oh guys like I've been in this rat race for too long I really need to take a break rat race เหมือน imagine a maze right yeah เหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นเขาวงกตแล้วก็ปล่อยหนูลงไปวิ่งอยู่ในนั้น yeah or you could even imagine like a wheel the a wheel that the right. rat is like running on yeah. and it just keeps going and never stops so that's what you call like a rat race and it doesn't go anywhere either yeah sometimes you just feel like you're just repeating the task over and over and it's too much stress over time and you're just so tired you want to get out of the rat race and go take a break vacation on a beach or something like that I need a vacation yeah. seriously I need a vacation uninterrupted vacation like phones off vacation right would you take that kind of vacation would you be feeling like nervous like cutting off from all the work at home if you have to go away I really want to do that like I just love to go on vacations where I disappear into nature kind of thing and I love telling clients that you will not be able to contact me that for is so 1 satisfying week. It's just like and maybe I'm not really going anywhere I'm just like I just need to turn it off for a little bit yeah I think that's another word like I really need to turn off like right now I need to go off the grid off yeah. the grid right yeah. ก็คือออกไปนอกเครือข่ายที่คุณจะสามารถตามตัวเราเจอoff the grid เนาะมันคือความหมายประมาณนั้นใช่ไหมครับ yeah unplug I think is another word that they use a lot now ขอถอดปลั๊กแป๊บนึงโอ้เห็นภาพมากเลยนะใช่เพราะเราเป็นตู้เย็นมาโดยตลอดนะ
เสียบปลั๊กไว้ตลอดนะ เป็นตู้เย็นเหรอ ถอดปลั๊กกำลังนึกถึงเครื่องไฟ ขอพักแป๊บนึง ใช้ไฟฟ้าที่แบบคุณเสียบปลั๊กมันไว้ตลอดนึกถึงตู้เย็นว่ะ ตู้เย็นไม่เคยได้พักเลยอ่ะสงสารตู้เย็นจัง เดี๋ยวเย็นนี้พี่บิ๊กไปอันพลักตู้เย็นเลยนะ fridge โอเคนั่นคือไม่ไหวเพราะเหนื่อยมากนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเพราะเบื่อมากล่ะอันนี้อาจจะยากกว่าอันแรกมันคือมี evidence ว่าโอ้โหใต้ตาคุณนั้น มันดำมากแล้วเพื่อนจะแบบโอเค so obviously you need a vacation please go and come back like stronger แต่ถ้าสมมุติเกิดเราบอกแค่ว่าเราเบื่อมากอ่ะเพื่อนมองไม่เห็นเหมือนกันเนาะBut I think it still shows in like how you're stressed and how you're like maybe easily aggravated. I think the boredom could also make you like not have any new ideas and you just seem like you're bored all the time. Yeah, maybe some of the things you can say is simple things like, guys, I really need a change. I need to change it up a bit. I need to do something different. Yeah, I need to shake things up, right? Yeah, shake things up. Want to try something new. I need to get out of my comfort zone a little bit. And I think I need to be away from work for a little bit in order for me to do that. Yeah. เพราะว่าการที่เราบอกว่า I need to change it up people might expect you to okay do it tomorrow just right away or you can do it now. No, I need a time with myself like away from work a little bit to do that. This is what you also need to communicate, right? Yeah. I think boredom is really important in workplace. Like as in it's important to recognize when your colleagues or your employees are bored because it means that they're not being challenged, right? And you want them to feel challenged so that they feel like they want to complete their best work. อย่างสมมติผมเนี่ยเขาว่าฟันเขาว่าสนุก มันสำคัญมากกับการสร้างงาน ถ้าเราหยุดรู้สึกสนุกเมื่อไหร่อ่ะมันจะตันน่ะแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะแสดงออกมาในงานของเราอยู่ดี ซึ่งเราไม่อยากรอให้ถึงเวลานั้นนะเราควรจะต้องเหมือนรู้เท่าทันนะว่า oh I'm on the way there I'm on the way to boredom like I need to stop myself from getting there. Yeah, and I think it's boredom comes and then the next thing that they might say is I feel lost. Like the feeling of being lost, I think also comes from like some boredom in the work that you're doing. Like repetitive work that you feel like there's no purpose anymore. I'm just, doing the same thing every single day. I'm very burnt out. Yeah, so being able to recognize that and to tell people that, you know what, I need to change it up. I need some time to think about what I want to be doing. I think that's important. พอคิดไปคิดมานะครับการถ้าสมมติเกิดลองคิดถึงทีมเรานะว่าเฮ้ยพี่ว่าพี่อยากจะขอเบรกนิดนึงพี่อยากจะไปหา maybe you can say that I need some inspiration Yeah. so and I think I can find that if I travel Yeah. so I think it's important for me to disappear for a week I think I need to go to Paris I need museums You can be specific too in order for your team to understand you better ไม่งั้นมันจะรู้สึกเหมือนว่าโอเคพี่ขอพักแป๊บหนึ่งแล้วถ้าเกิดไม่รู้อะไรนอกจากนั้นเลยอ่ะมันอาจจะเกิด question ในใจได้เหมือนกันครับแล้วยังไงแล้วถ้าสมมุติเกิดคุณมีแผนอยู่ในใจอยู่แล้วอ่ะคุณสามารถชวนเพื่อนร่วมทีมคุยได้หรือแม้แต่ขอความเห็นเขาว่าเฮ้ยงานอย่างเราอะมันต้องการแรงบันดาลใจว่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปแบบพิพิธภัณฑ์หรือว่าไม่ได้สัมผัสศิลปะมานานแล้วอะพี่ว่าพี่ต้องไปว่ะสมมติพี่ต้องไป Wonder Fruit ว่ะพี่ต้องไป yeah I need festivals I need like place that is filled with people who are inspired Yes. I need to be among them yeah you can be specific and you can tell your stories you can ask for their opinions so they can input and they can help you can help of each other Yeah, I think that's what's called a creative break, right? Like I need to go on a creative break. It's like you need to, it's not
oh just a break เฮ้ย you're คำนี้ going ดีมากคำนี้ดีมากI'm gonna use that for sure คำนี้ดี yes Yeah, you need to creative break you need to take a break to find creativity in the world around you kind of thing so that you can go out get inspiration like you said and come back a lot more rejuvenated and a lot more creative in your work yeah so I need a creative break that sounds good right great that sounds great like go the take best the break kind of that you break need yes เพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดเขาอยากจะ take creative break เขาจะกลับมาพร้อมกับอะไรดีๆและที่สำคัญใหม่ๆเพราะว่าคนทำงาน creative อะย่อมอยากจะได้อะไรใหม่ๆนะครับแล้วถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมเราไม่เปลี่ยนเลยความใหม่จะมาจากตรงไหนวะ yeah something you need to step away for a little bit and look at it and come back to look at it with fresh eyes after your creative break I think that's really cool too สำหรับหลายๆคนการได้พบผู้คนใหม่ๆในชีวิตก็ช่วยเขาเยอะมากเนาะไม่ได้แปลว่าเราเกลียดทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเรา ในปัจจุบันนี้นะแต่ว่าบางครั้งเราต้องการมุมมองใหม่ๆหรือความเห็นใหม่ๆเพราะว่าพอคนที่เริ่มรู้จักคุ้นเคยกันเราแทบจะเดาได้เลยว่าเขาจะพูดคิดรู้สึกยังไงลองไปเจอคนที่เราไม่รู้ว่าเขาจะพูดคิดหรือรู้สึกยังไงบ้างมันจะแบบโอ้มันมีคนแบบอื่นเนาะแล้วมันอาจจะทำให้เราอะคิดถึงอะไรบางอย่างที่จะกลับมาใช้ในงานก็เป็นได้เนาะมาถึงแบบสุดท้ายครับอีกแบบหนึ่งที่รู้สึกว่าก็ยากเหมือนกันไม่ไหวและอยากพักหรืออยากเบรกเพราะรู้สึกว่าเราไม่เหมาะหรือมันเกินความสามารถของเรา I think this kind of break is probably break from stress or pressure right or it's just a mini break so that you can find where you fit like where your roles fit better right so what could be some things that you could say Vivek สมมติว่าปกติแล้วเราเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์นะครับแล้วหน้าที่ของโปรเจกต์แมเนเจอร์ก็คือจัดการโปรเจกต์นั่นแหละทุกโปรเจกต์ที่บริษัทอาจจะไปดีลมาหรือว่าได้ลูกค้ามาแต่กับบางโปรเจกต์เราอาจจะรู้สึกนะว่ามันไม่เหมาะกับเราไม่ใช่ทางเราหรือประเภทของลูกค้าแบบนี้เราเคยลองแล้วเคยทำแล้วรู้สึกว่าจะทำไม่ได้ดีที่สุดมีคนอื่นทำได้ดีกว่า so you might say guys I think I'm gonna sit this one out เขาว่า sit this one out จำนวนเนี้ยมันคือแบบปกติแล้วต้องทำแต่ครั้งเนี้ยขอไม่ทำหรือโดยหน้าที่แล้วรู้แหละว่าต้องทำต้องเป็นเราแต่คราวนี้ขอไม่เป็นเราได้ไหมขอแบบเอาตัวเองไปอยู่บนมานั่งตัวสำรองแล้วปล่อยเพื่อนเล่นในสนามไปแต่บีเข้าใจความรู้สึกนี้หรือเปล่านะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเฉพาะโปรเจกต์เนี้ยขอไม่ร่วม I think I understand or have you been in that situation before Yeah, for sure. I think one that I can relate to is something like working on a project where I feel like with my skills or with my maybe the project has run for so long that right now my existing relationship with the client is not productive anymore. It has become maybe we've argued a little bit too much. We've like right sometimes it happens like not all projects is successful and not all projects is led to success by just one project manager right so sometimes what could happen is you get into a conflict with the client and after that suddenly there's a distrust and then once there's that distrust you could continue to go on and try to fix it but sometimes if it doesn't seem like it could be fixed maybe you just need to sit this one out maybe you need to swap like tag team right I need some help can I tag you in so you can sit it out โอ้นึกภาพเวทีมวยปล้ำเลยนะครับ ไม่ไหวแล้วเราโดนถลุงมาก ก็คือแบบเอาแท็กแตะมือให้เพื่อนเข้ามาเล่นแทน เราขอพักออกไปก่อนไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้อยากช่วยนะแต่ว่า right now I'm not the best person who can win this for everybody
I think that's so important to recognize that right now in my state, in my state of mind, in my like current situation, I'm not the best person to win this for everyone. Therefore, I need to take a break from this project, and someone else should sub in instead of me because they might come in with like a new energy. It's like set zero. Let's start from the beginning. And they could, help it win for the team. In the end, it's about the ending of the outcome of the project, right, Vivek? It's not the act of like sitting out. It's not the act of taking a break that's bad for the project. What's bad for the project is if you continue to do it and not bring your best work. ใช่ so it's not about your competency No. it's not about your not being a team player it's not about you not knowing your responsibility ไม่เกี่ยว No. ไม่เกี่ยวกับความเป็นตัวตน but it's like situational I think it Yeah. depends on the situation or the cases แล้วแต่กรณีจริงๆนะเพราะฉะนั้นบางครั้งการทำงานร่วมกันเป็นทีมไม่ใช่แค่ต้องรู้จากตัวเราที่ดีที่สุดแต่ต้องรู้สถานการณ์ต้องประเมินร่วมกันด้วยนะแล้วก็เหมือนกับเราต้องแบบ aware ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเป็นทีมตัวจริงที่ลงเล่นตอนนี้หรือเปล่ามันก็สำคัญเหมือนกันที่ถ้าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยอ่ะเราอาจจะต้องยอมเอาตัวเองออกมาแล้วนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องพูด I think so. ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนแต่ถ้าคิดว่าปลายทางจะดีกว่าโดยรวมกับส่วนรวมคุณก็อาจจะต้องพูด Hey guys I think I might need to sit this one out or maybe I think my time right now would be better spent on the other project they need me right now you guys don't you guys are good without me so can I just swap back and maybe go take a look at That something project. else yeah I think it's important to be able to recognize like what your contributions are, right? And knowing when to sit out a challenge. Like sometimes that's important too. เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือจริงๆการหยุดพักเนี่ยมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยเนาะแต่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำคัญด้วยซ้ำไป right Yes, I think so. I actually think taking a break is part of the job. Like knowing when you need to stop and spend your time doing something else so that in the end you come back with better work, better, ideas to complete a project. I think that's part of the job. Like for example, taking a break before you make a big decision. That's a responsibility, I think, that you have as like a leader in a company to know when is the best time for me to make a difficult decision. And if that time is after a good night's rest, then you need to get yourself in bed, sleep, and then wake up in the morning to make that decision. so I guess what we want to say and what we want to emphasize here is that taking a break is not something that you should feel guilty about. It's not a luxury, but it's a necessity. You need one when you need one. And that concludes our show for today. We hope it can help you with the problems you might have. And thank you so much for joining us on Spotify, Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts. และถ้าเจอเราบน YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คำนี้ดี Studio Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานถามมาได้เลยนะครับ just write down your questions in the comment section below. Alright, that's it for today. We are out of here. วันนี้บีและพี่บิ๊กลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าค่ะ Until then, take care. Have a great day at work. The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.